A taktak a tun zong i kitualsansak mahmah mawk hang a, teci pannate ngaihsun leng i zawnna vive. I nuihnate ngaihsun leng i haina vive. Kei bang ka lawmte khat tawh mun khat ah hotel ah ka tun uh leh, a tui control ka lawmpa na hih theih lo ahih ciangin na sinsin na hekhekin kitan mawk ahi ve. A tui hong leng zeza. Aman a cihna ding thei lo, a dial tawh na hup hei. Sia Mung, Sia Mung, Sia Mung ci mawk ahih ciangin ka len phei le lawmpan a dial tawh na hu. A tui na phit ziahziah. Bang ci a ka cih leh kitan ci mawk. A mawk. Lengphei inntekte kiangah ka gen leh, amau hong lengphei, na na tua ci let lai unla, a siate va sapsak nung ci. Tua siate hong tun dong ka nih uh a kikhel ngekngek. Tua lai-ah study. I haina vive hi zanai. Tua ciang nangawn hong eng om lai hi ve. Ngabengte bang Sia Khen Mang in a lawmteng zo ahih cianga, a lawmtenga gen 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 ahih cianga, Sia Sian Pau in Sia Khen Mang maihsut in, amah zong a gengen hang Singapore ka pai lai un takha tong sikeu tawh an a nek leh pet tan ci lai. Tua na sin thu sul leng maw, tua li niam sin thu thei phak loh se lungmawlte i hi. Zu le va bang gam muala vakvai a i om lai. Tuni a dollar i zek theihna pen mission hang ahi. Halleluiah. Nidanga i Zogamah bangzah donga kitual niam hiam? Khalsan Tonu le Topa hong pai lai-a Khalsan Tonu i a suaiha pen Zomite in muhnopsa lua ahih manin ni thapai en hi ci zen. Tua mana Khalsan Tonu in gamsa tawh a kibang Zomite lakah bangci Pasian nasep thei ding ka hiam cin kap zen hi ci. Tua za tualniamte bang hanga nang tun suai khi suai zung bulhbulh thei? I Pasian thu hang ahi. Halleluiah.